Shingra grup yin lai ladat ecosystem. Shingra grup yin lai ladat ecosystem ngu ai gaw, hpun, dusat hte hkrung kanu ni zawn re asak rawng ai ni hte, nbung, hka hte lamu ga zawn re asak n rawng ai shingra grup yin ni langai hte langai shada da matut mahkai taw ai lai ladat system hpe tsun ai re. Ndai shingra grup yin lai ladat ngu ai ecosystem hta gaw, asak rawng ai shingra grup yin ni hte asak n rawng ai shingra grup yin langai hte langai mahku mara taw nga re. Ecosystem ngu ai shingra grup yin lai ladat a daw ten shagu gaw, shi hte shi grai ahkyak ai lakung lakap ni hku nna shingra grup yin lai ladat hta lawm nga ai. Hpun ni gaw jan shingkang hpe chup jai lang nna lusha shapraw ma ai. Dusat dumyeng ni gaw hpun hte kaga dusat ni hpe sha nna sak hkrung na n-gun lu la ma ai zawn, kaji dik ai hkrung kanu ni gaw si mat ai dusat hte hpun ni hpe sha nna sak hkrung ma ai re. Ndai zawn rai nna, gawng gri taw nga ai shingra grup yin lai ladat ecosystem gaw, hkrung gring ai shingra grup yin hpe hkang zing ya nga mung rai nga ai. Shingra grup yin lai ladat ni hpe nam maling, hka shi, hka nu, hka nawng hte panglai zawn re shara shagu ngu na hta mai mu lu nga ai. Dai zawn re shingra grup yin lai ladat langai hpra hta laklai lam ni nga ma ai rai tim, yawng gaw shada da langai hte langai mahku mara taw ai ngu hpe chye na da grin nga ai re.